kimo gokuiguru ye geke ase Yesu weka ngose seriwa kimo remeki ye geke ase Yesu weka geke mo rembe utari no bobe geke ase Yesu weka moneno ito tata Nyasaye mbiyamona somuga soyo mbiyamona aseribaga mbiyamona asoba moyo na mbiyamona asebisyo byesabato bono gwatusangerekanirya iga asoko igweri ugiriao omonene twasabire ngo tukwanire otwagache meyeringana lyao tobabasera nandi tobabatenengu asemonga yobokare na kare duseni twese burura olera ababya twasabira kwegena meya Yesu oyo mutoli ito amen. Lingana tokoyera lero nirigoteba when God remember you ekeranya sai awo koyora. To be remembered by God means you are in God's account. When God remembers somebody means they have an attachment. They are bonded. Ekeranya sai akonyora omonto. Igo omonto yo mbabuate endo tokorona rabo. Kero monta anyasai akonyora omonto. Igo omonto yo mbare na nyasai. Ekeranya sai okonyora means na nyasai okorona you are God, okorona you are maker, okorona you are provider, understand you better. Okorona nyasai. And God remembered somebody called Noah. Nani Nyasaye amarikate banga Nyasaye akanyora onyemwarenga akanyora ngo. Jendo jebuya tulia. Akanyora ngo. Amarikana watalama naende Nyasaye agachika embeo yegore kabusa tari yabweka inyorete akanyora nechingite chiarenga araria abamukirete motomire akanyora nagendoki. Yes, now come to me. When we say remember, it is to bring to mind. It is to remind. Ekaranya sa konyora. Ekaranya sa konyora. It's an ideal. Onya sa konyora gombio. Bale ngamole nanje. Nyasa kera korang. Nyokomoke murang kora konyora. Toi konyora liyo chande kete mono. Oh kora tere bitu. Tena gati. Gati konyora tuwairi. Wato konyi wato rusirinse akera konyene bimezi bikwa. But when God remember you means not now but remember you forever. Awo konyera ko ikalili karana kare. Kitabu ya Genesis kitabu ya Mwanzo 9:15 kokoro moto kusundu ko mugutano monene iga aitika kumurokoma tura manyeriringa kimu aya yari gotukora bako na mwana nyanja yari nkebubi nyanja ngumbu kono ka ikira nyanja itayo takora Genesis na imokale elio nimbe nkonyora okubwatana kwane elio nimbe nkonyora okubwatana kwane okuna akote gatiane na inwe okuna akote egatiane na inwe amona kera getongwa kera amona kera egetongwa kemoyo mbuya mono madam Nyasaye nigakorosyo okubwatana egatia ito amona Kristo Yesu nigakorosyo okubwatana ekerense ekeregesa gukia mwanya abantu kianganye tukurwase Nyasaye togatwara bwamatobobe asegatia ito na Nyasaye na ndo oyo korku Yesu oyo tirimogete korugoro egetabu ky'Abakori
kunguri yale ngo onye ngoma na kwa kanga mangana lenga wikile ile ngana tebete tanya goiko oyo le moyo anjana le buku na timwa manyiro buya kwa manene oito Yesu ina timwa manyiro obuya kwa manene tata Nyasaye na korete muna korete omotaka sengejo ya ino muna korete omotaka sengejo ya ino nonyole ngomonda inde ndio manyara ko babanda so inde nwe manyara ko babanda aso botaka buwaye onye ni mwe kukama tubuate ba iwo jetini yetu aleke bantu bali kora oko ba moyo yakombo ngane likuwa pie chinani aliyo kuibua bantu babwa tumulu ya du mwesti we komo karage mobekero iko amaba debanga emoto mi wakiateva oyo rengo motaka abatimboka asingenjo yao asingenjo yane asingenjo renge omonda agakorwa owo motaka elingitola batene ngume yae echesa owo motene ngu asogolo twa Nyasaye ebo amen ayuri ekanya sawo konyoro atebanga tobwatania agakoe covenant okobwatana gukabo asegesa gukiamwana abantu onye tali Yesu ina batebye gukigatia onye tali Yesu onye uruti ko mwene tire onye ko mubwata manyere na ko mwene tire kiyo kwa ngoja kwa miss pionye tali onye uruti ko bwate jombo bibigiti bibangi ikabe no permanent bantu mbayo tacho ora tu ala permanent ba ike kwamba uri bale ngamuli nice are you with me ama chiateva asingicho yomo tenengu orengo motenengu mone na gantebia nguru chiao chinke rinda na gusaba nkoe bintu byonsi agakana esira yonsi ebibe bigansiya Osio wekerugu nite neinebuya ebye ewabyane nimbe kasi Yesu agakana esira yonsi ebibe bigansiya ere kabisibya haleluya iwa oyoko ku Yesu ekanya sawo konyora eningana linene na amanyira somo bibobo asokoba abantu babwate omuntu basometenere schoolmate gusabona omuntu nabwate classmate obarenge class yakemo omuntu nabwate homemate ekaro omuntu akira sigete munalima okagenda sa akokunga muru digiri aliche buyu kongo andi orore sama tongo jakonora kati abantu barenge bakukwana kegusi olokina abajajagi nguchuikisa bato ngora abantu bakomonyanga mema eyene naro yanka abantu bagiri batatu akuludu ne yakarutu ngoja kana wana mintu ngoja banga omuzi na konye kire usawa abantu kutwara bana yo onginyoe nonenga kiga nonenga ki 22 abantu baba ngomo to akingo kone memo ngokora kuruwa kana kuri okana akimuya ngokora okana ngaki nyore none kara bagani bago ta next door ko ngake sare ne wita bagani ngo tabali ga ko nginyora so kusibiebi
Kino tanchika. Ominyora soko banga gitu. Ominyora. Then with me in the book of Luke. The book of Luke 23 to chapter 34 downwards. Downwards. Mwana imoya. Tata akabora. Naende akabora. Tata akabora tata babere. Naende tata akabora. Aye. Ngaki. 23:34. Iwa so makalele. Usineri na bora na teriya. Yes akabora tata babere kaya bamanye teke bago kora. Karati nkobole moyo usingaki. Moyo. Tuchwa. Tata yes akabora tata babere kaya. Karati ga. Omwalimu obo weke busi moyo usina kwete. Moyo ndara. Yakabona. Egendonge abo. Akabora. Yes akabora yes. Aha. Tata. Babere. Kiagera mbamanyeti ekiba gokora. Aha. Bakabagana chianga chiaye. Bakabagana genduki. Chianga chiaye. Karati. Badendiro ko twara chianga chinyinge na ai chianga twarange. Bakungu twara yanganke. Itukongo kali abantu bara bagana chianga chiko yomwene tenechi. Ejirachi. Ngorabeke. Ngongwerengia. Wewe ukora na ulengo mana tu lero tu akole. Bakabana getoki. Chia. Aha. Bagachia keromera. Abantu bakatenena bakaligereria. Abarabu abanyene bakamokorera echeche. Nabarabu abanyene bakamokorera echeche. Bakabora. Na tole ti abange. Tigetoliera monyene. Soma bwangu. Onyoyo nera Kristo. Onyasaye. Omochoroye. Abarwanyi bae bakamosekereria. Bakamuchira bakamwaka chingama. Onyuraye aye. Onyure kama tokorani. Unowokwa na njengoku. Iye bange. Bakamuchira bakamwa gendoki. Chingama. Aha. Bakabora. Onyaye nayo umurwoti w'Abayahudi. Etorie. Igoro asare kyarenge kemanyererio. Kiraso mon weke giriki. Nekerumi. Nekeberania. Oyo nero murwoti w'Abayahudi. Oyo mabwa balia basalia. Baba mbetwe. Baba mbetwe nere akamurama. Akabora. Ine. Talia Kristo. Etolia yo manyane. Na itu ototorie. Oyo kabera akamotenga kanyeka. Akabora. Ayetoli komoiro kanoya Nyasaye. Ayakora sekina kerikeria. Intwe maana unatoigora. We deserve. Aha. Ekiagera twairwe ngeria ito. Yokora waito. Korendo yatakola tikende kele. Elia gatebi Yesu. Onginyore. Ekerogo cha suburutu wao. Yesu akamatebia. Ekene. Na gotebi. Lero nobe na inche mugonga. Paradiso. Bune kembu kubona ntegere. This is the story of redemption, whereby Jesus Christ is crucified. The crucified Jesus Christ and the two robbers. Right then, to what the thieves and robbers. There's a difference between the two words, robbers and what? A thief no yo go jamara kwa kura ile nyumba ina ne
anyora mabere no horo gutigalete akorangake nanda ile ngoko kuinetive Europa oyo korobina oye oseraku oyo kwebanga urabona chire tindiri chaka kamire mechi chire tu iri chaka bwe du abayibi bakachiropa chimagoje toje nyomba usoto energy ije Europa toje nyomba gosoera ire tu kwebanga tiangereri abantu bakara chire tu amariyugi ariko wemechi agoramake abantu bane banyoru abwate dalile ti abwate ebibuyu aborokanete nakaletia kasini oboruga kirekise tuwakato tuwale ko turota liko toeresa kana ebibuyu abwate kalise okonywe bo kokoro muja no mure usimwachirira barango yo for example Listen to me. Adelaiga. Ekere Yesu abe kwa so musalaba, niko ya arengi nga omuntu kome kwa musalaba oyaragereje. Akawe kwa asomo tigo na ema kibuku ya obuya. Akawe kwa musalaba na abayibi barenga. Babere ayo maso kaboko kwaralia. Wokolio oyo nakaboko wokobe. Lakini kabe kwa nchira abantu bamubwatia bange sochas bakamubwatia ko abekirwa abantu bakamura amasa marika kerano kiya konyolire konyana botomenye tena bole ya amarika akabekugura this the king asetiruga yenda moyo ane mwarenga matena bakoba ko Alice Tegiriki Alice karatene Alice ira nasa kwa ama ile yore ngare Alice tene yore kama itu Quran ko ngene ko si era bugo ini suetaiga nganda chiagu chiko banga ara kanyika Alice yoro iwege teke moga tura manyiri bisaba ibatanga nika mbobe mule balenga mule na nje Mungu ajali siagara badanga alisikanyeka iyo lisina ikanyeka ano mindu iwa ekewa muleta abantu bakamubwati abange umugando mungi ono kabe kirigora kirumo takamurama oyo rekora mungu bono Yesu abantu bakumurama naye kwa gatolili abantu naye kwa roko ebite bikongu lero karabono Tokorore, deni rokora abantu abago tanone keroru wali tegwa kakambo sibaja gokorora. Bande bali bakwiri liboti bunoge ndete na kimu biru ikiri. Onya na ruo maiso tali. Onya liburu gadiro korangaki. Na bara boke zusta koranga. Tokambo sibago ta gokorora. Dawani bali bakoche nyumba maye kortemaki. Uyu mwana nonyo kwaro ibituma birabina bate kwakumenga oyo kalirire na yaro rire bituma naite abantu bana bakamutunya na bono bawote banganaye kwa tebira manganaya bono nyakole bone kale yachigo ikara abasaja babiri 2 men at close the total 3 mama yako mujanga nga tata mbora ya Yesu amaye aye second mwana nyasai kwari ko komokia abantu Kuara okore bikone now do it. Bikore. Oliyo dogo chukuyuma ba minto waki. Intu gora tumekire buyaki again. We deserve our punishment. Igere buya. Ga kyo yere niga mocheire kwi okoma goncho kanga ki yanto kumuro kanono mobo number 1 akaliko kana singa ki iga no ko semerwa kana kale ko kolera ki no kure iga no tore ka kure onero kwabera ebibyosi onere omwana nyasai just look the love of God that taketh away the sin of man. Musato yeko ma tebanga yanto you don't fear to ikoiroka kuma ko batebanga now eternity au towards Jesus okoma ko teba remember me in thy kingdom when you come
Aki. Onginyore ekerogucha eyakabere. Aiga omuntu yonko mwegeranga kuruba saibuaye nonyo olengo mwi seitalia etosinyerera abamasai osinyeni nada abantu seitalia kogera barike tuko baje gotwe mesi komani ani seitali bantu ba oje ngora tebida banafunzi esukuru ngaki time will come oje gokuboka fera in the morning time will come okotebunga echayabe oje gokuibonga gokuwa ne kitabu. Lakini kama mtu wanene kitabu wangete okoera and clockwise. Batukongo ikaro omonda kwa kona yeke tukikerera. Ekigali. Obuli orocheri kagisi. Bata mi ata. Neta igopi kiagera kirojenga kora butoro. Ota unanchi. Kwa mako kegendia. Seitalia iwa basai. Seitalia. Abantu bakomoka kuchiari bakotokoroge egete. Okogenda no mukombe otieri wekanyango se stage mamondari asa konyiri aja tora abantu mwabekera ini atora okoro kusaba kuruganga gakinya sauri iguru ngurika no mukombe tingirana na ndi nabo ncho rugo chimugondo nabo ko tochoro no mukombe usubetenda we ko kwa to ngaya ayenju atora abantu ikumi abane kora temi uchingima ngotabya basenga ayanja anjana nechiseme ono seitali abebikola baro abayi bechyo musajo yo koma ko chiyo kuibera nando mubora kakwikanisa muibera nando yo kuiba mwebuyo oyo kwa imoyo kwa ndo kuibera ngombe mubora ko yuko chikuliri tirisa kwa ngombe ti ogwake jaja ko moto ngulire ngombe abantu bakubwa tibona musajo rengene ngombe kaka sitene ngombe okumanya konyora abantu bali bakogenda nemesi bakuchikubutole besi bomani akakagamba ali bakumubwati bali n'ekibiti musajo komayo musajo komayo ko so meso sino abangi mongino oli konyoreke kurukia bwati bako kumubwati meso sino ma bakoronga moino musajo yo utawatenga lero ngatimba okagaro mutino ole ga monene umusaja burundi umutiguru akakanye ko mutiguru bono kaba kuligia muto bamuri umuto ya muna arike nesisi sai kuyo koitana yaika moyo yacha sumuti yaika moyo eko je ya sumuti yo monto omanyete kounya ya kwateka oyo guru ba kuligia yo monto banga no umusaja iguraria omonto ya moko tebanga inutika morole kisale chimbuwa tiga mora seiga ajara gaira matuko bona ale akpu moto ya moko tanga aji sarana bera aja ko etensemo ni boate pawaso tiga monyo kende te pawaso nera moleta oli unage ni pawaso omosajo igura akakoro kusaboko omwana nonye kogokonya ndiri banyo gokongiyo asoboruoti ndiri omwana korega konesa abasacha kuba bakanyitwe pawaso ege chule kega abasacha ne no moto batakete kusine chule abantu bakarare chule oliako kanyanga kabwate ke chule monyo regura umusacha akaroka kuruguru baka mwa pasta ngarero basta ngoro no kusaba nade chinsaiga roberike to ngira soburo tuwa musacha uri ko magoto kasi Yesu oko magoteba ngomonene onginyora soburo tuwa Yesu ko magonjo ko motebia my son listen to me today lero no vamos a ir paradiso igwa usajo ya matwale kayete ale kayete konjuka inungo boli onya kole no moko ko duro mosani ninje moko duro ko duro mondo na gisti o mondo inungo bolia nyawani niwa mondo liko na bolia ama tukale nawe ile konjoka ni tuko ninje ba
Kegima como wasa wartali wayo aba tebenga remember me ekera tebenga remember me, he just repented agetia number 2 akamanya ngoyo barenere unabona tuyamba buli ndakwe bichara ebere sema ebichenije osena malenga lione ono yo Yesu oro kwalo muruti omuntu nanaka ito muruti kwenda yo barenere ya ate waiga akamotebinga onginyole asoburutu wao. Yesu maya kumhakikishia ya kwamba na leo utakuwa nami na wananchi asomo chunya saya. Haleluya. Remember me. Akira bantu bandi bako bata Yesu, bako rama Yesu, bako mongora Yesu, bako mutioki Yesu, ayenchi utakita asoburutu wao. Kira bantu bandi bako tebanga na Yesu omondola mabateba mancho monene dinda tikomanya kena solimo njenginyole asuburutu wao. Amen. Remember me in your kingdom. Na Matara ko ele na kina beku. Ko so asuburutu mo kuiwa kitabu kirata itiko kokona kitama manala kitabu ko Ecclesiastes 9:15 Ecclesiastes mupiri 9 mstari wa 15. Maandiko yanasema mambo yafuatayo. Muto jekele. Kolenda somochie oyo akanyorekana roro monto motaka olengo mongaini. Kolenda somochie oyo akanyorekana monto motaka lakini olenge mongaini. Aha. Aso mongaini bwaye. Aso mongaini bwaye. Akatolia omochiolia. Ikaraza. Kakoni getokera. No nyolengo motaka mondo tayo omunyole kole getekyo. Omonyana bayigo. Montore tali unyole to motakolia. Aso mochioi. Gate tekera le. Kanyika. Makade aso mochioyo mondora lengo lenga. Kabara ichi ngati mondo yali. Lakini no nyolengo motaka. Omwenye barawa? Nada asomo mwenye buwaye. Niwo asomo mwenye buwaye abakonye siri. Lakini nonyolenga buwo motaka mundu tayo okoleta ngaki. Lakini ngento kumwanchira. Listen to me my brothers. Ndagara. Ada bama asomo taka buwaye. Asomo mwenye buwaye agatoli omochioli. Oyo Yesu nonyo wengo mutaka lakini narengero bongaini narengene kisemi chigo isana ututuli twensi tuwene mucho tata. Amen. Oyo ne Yesu okurangiria seri tukoli alero na ayekera goteba remember me. Na bora tunyurwa sebito byo koleka senseye. Na bora tunyurwa sebito bala tolako na sobuli mobo lakini oyinyurwe Yesu kutuwanya saya. Amen. Na bora tunyurwa sokwatera na kolemo. Na bora tunyurwa soko bakana chiresa lakini oyinyurwa sokutuwanya saya seri ya Yesu. Amen. Bale kabale watabanga nginyura sokutuwa. May God bless you.